Makan bakso. Bakso dagang, dagang bakso. Ngigel, eh. Édah, édah. Kali, kali, kali. Héi. Duri, duri. Éngkén. Nih. Pang ilang dinginé olahraga. Dinginé ilang. Nggih. Ngangsur aké jani. Énggalan ngaba awak pas gedé kinsan, aké awaké juang. Ajin ini nah gumi ci. Nyalonarang. Nyalonarang di gumi kulkas. Gumi kulkas. Ngidih kopi. Kondén 5 menit suba nyem kopi. Sing ngawang, setondén ci nyak tua bes liu. Oh, tinggal. Antusias ida dané sané wénten mriki ngajegang seni budaya Bali. Buah tangan, buah kedondong, tepuk tangannya dong. Itu yang antusias. Akéh semeton nonton. Semeton akéh nonton, sané kerauhan masih akéh. Iya. Tradisi. Nah, iya. Kalau banyak ini ngerasiti bakti, kén linggih Ida Betara, jagi pacang ngaturang tedun napak pertiwi. Inggih. Oh, ngerastitiang jagat. Malarapan antuk ngiring jo. Cakupang tangané makakalih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Gitu semangatné. Dini taga tumén ngaturang ayah di Désa Abuan. Tadi sing misi baliho. Sing misi tulisan itu. Selamat datang di Desa KB Buah, Abuan. Apa KB? Cang sing ngerti. Yén dija ci ningalin. Tuh, mara macelep tuh Desa KB. Ah, tadi uling dija ci macelep. Uling Kangin. Tuh, kan Kangin iko bungeh. Ya kan, kacau bener, jangan. Awak ci. Eh, raga kan, ci kan busan macelep ling itu. Ling jauh. Ling itu. Bajau. Ling muka tuh. Ah. Di jalan tuh. Ah. Jalan aspal. Ah. Gunung tuh. Bener. Dini panitia mula bebeki ngajak cangin sik. Egen. Ci luung beneh macelep. Bang Google Map teka dini. Dija ci, Bu? Oh, bo di lokasi di muka pura. Begitu Mang Piana takonan. Dija, Mang? Bo bukan di pura. Oh, gingsul dija nih. Ngoyong men malu. Iya, enggak nih. Share lokasi nggak, Bang? Ah. Anggapan panitia itu. Bener. Share lokasi, share lokasi, bukan share lokasi. Dija ci dekat. Masem lokasi ya. Ternyata dini dauhnya di pada cang oyong. Lokasi Anda sudah sampai. Lokasi berada di sebelah kanan. Silahkan kutang mobil Anda dan jalan kaki lewat batan gitu, Bang, Cang. Ci blok. Gua tawang mau paling cang telepon aja. Itu makanya ci telepon cang. Iya, mana usaha mau macelep sini ngaji. Nggih. Selamat datang di Desa KB. Keluarga besar artinya. Sing ada nih berat-berat. Usaha kalau diundang ci. Ah. Ane luwung tawang ci demen cek ayah mai. Demen ya. tangan untuk panitia dué itu. Mara tuun uling tengah mobil, teked di tengah payas, atahan kén yang ajak beliné bin sik. Nyén? Sembako tuh. Ané kulit sembako. Sembako nyén? Selembaran kotor. Oh, beliné itu. Swastiastu, angga, nggih, angga, tiang beliné. Iya, sakéto. Tiang beliné beli. Oh, adi melenan kulit sida dua kan kita. Kulit naik ramah ci. Angga agak putih, ya, selem. Ada ci sing nawang tuh. Iya. Tuh madan menyamo kopi. Menyamo kopi, ya? Kopi selem sih, kopi putih sih. Kan ini kena cang demen sama aja. Dini paling soléh penyanggra pertama. Iya. Cang mara tuun di tongos parkir di muka pura satu. Penyanggra biasa nih, cing ngigel-ngigel di tongos lén, ini penyanggra nih. Paling aget, ané pertama teka kopi, jaja, nasi kotak, dini paling melenan. Iya. Cang mara tuun, misalnya di muka pura, penyanggrané dagang bakso. Saja. Ternyata kadén cang penyanggra panitia. Ternyata. Yo suud daar bakso, yo kéné dagang. Mayah sih dulu. Tapi luar biasa. Penyanggrané sigap. Sigap. Mara negak. Mara negak. Kopi teka. Kopi teka. Konén maan yo kopi, langsung teka jaja kotak. Jaja. Konén maan jaja, langsung konén maan ngajeng jaja, nasi kotak teka. Liu konsumsi teka, tapi cang ngedah sing bani. Adi sing, sing ada tanyiané. Ci lengeh tuh. Ya kan? Amara jedong kan di muka sini tuh berarti untuk ci tuh. Oh, gitu. Oh, sangkal dados nunas yang niki ketoang lagi. Tapi demen cang ngetron ayam. Cang demen. Adi ngrana? Gumi serem. Adi gumi serem. Seret cang uling di Payangan menang kajo. Oh. Seret, uling di Google Map, oh, belok kanan. Langsung belok kanan. Oh, ternyata motong jalan. Seret, jalan aspal, ibu malu gedé. Banyak apa ini kan jalannya. Seret, jalan setapak langsung. Motong di jembatan. Jadi ada jembatan itu sana. Itu sana. Bobotoh si Mat nih. Seret. Nah, nih. Sakti gumi ini. Sakti nih, kan. Busan jam 7 suba ada nak ngelekas. Cibobok nih. Pemikiran cang nih. Ada nih di jembatan di jalan turunan tuh, ada ibu-ibu nih, nak bolingsir gis nih. Kira-kira umurnya itu sekitar 45 tahun. Oh, agak tua tuh. Ah, bok itu ngaba kapar gedé, mesuunan di jalan turunan tuh. Kotok, kotok, kotok. Cang karena ngaba mobil, ibu tuh jalannya cenik, ibu tuh di tengah-tengah. Adéng-adéng kita sopir itu, adéng-adéng seret. Turun ibu itu di jembatan pas. Ada pelinggih ditu, pelinggih toilet. Seken nih, serem nih, seken. Negak ibu tuh. Jang kapar nih. Negak ibu. Jang canang. Jene dupo, ayah bener. Apa kadén orang cang tiang di tengah mobil ini. Begitu bejok lebih 5 menit suun ngayah bantu. Nadi ibu tuh. Tadi apa ya? Ah, ibu tuh mokoh, mokoh ibu tuh. Mokoh. Berat, makaman duur tuh. Nah, ciri-ciri dadong cangé ngurin jumah. Ya, nada ciri ngalen nak petang-petang makaman duur tuh. Tuh berarti nak bisa ngeliat. Tuh, ngeliat. Cang bok itu pikiran cang ngelekas ibu tuh. Cang berpikir nih, uling jumah sing ten, uling bidon ningalin nak ngeliat, jani tumben dini kalau ngaturang ayah ke Kintamani, dini kalau ningalin nak ngeliat, itu kena cang. Wah, langsung kéné jak dibalik-balik di tengah mobil, tun, tun, jani ningalin nak ngelekas, dadi apa ya nih? Semua cicon. Wah, tekek apa bibir nih? Cang yakin. Ah, dadi rangda tuh. Yén sing dadi rangda minimal dadi bojog lah. Yén sing dadi bojog minimal dadi Spiderman. Spiderman. Dadi celuluk. Oh, gitu. 1 jam aja gitu. Sing lekas, sing tepuk-tepuk gobané. Adi gitu. Kalau pakai dia karena penasaran nih. Bu, adi mah kelo jan mah kuo dadi apa niki kakek tuang. Marap mau kipakan. Apa dadi apa, Bu? Cang sakit gitu ya. Ternyata cang nongos nak sakit gigi tuh. Kadén cang nak ngeliat gitu. Bungut ci. Oh. Seken ya mau ngantosan tuh. Nak ngeliat. Cang ngantosan 1 jam tuh nak gelur-gelur gitu. Kadén cang nak ayo kalau ngelekas ternyata. Iya. Ini maren pergi sing lah gaé. Wéh. Gamelan sing mulai di Cibok pesu. Cang konén sun nyatua ci ngujang pesu. Kemu. Aduh. Mata toleh, kemu. Borahin panitia. Pasang setut pas nih. Borahin panitia dong ngurin gudik mai. Nih, nunas kan. Dané sekanggong sareng sami ngamelang jebos niki. Niki pragina nak agak panjang niki. Nggih, ngamelang. Nawang. Udah. Pang. Oh, pang sekan sing ngaturang ayah. Jadi cuma sebelum. Ba, to bébék nol-nol ada. Sih, né mara luung. Nggih. Oh, né mara penabuh mula ngerti. Nggih. Éngkén ja potong jelema, kéto baang gamelané. Tepuk ci. Nggih. Potong jelema sing pragat, kayang gamelané sing pragat. Adi sing pragat. Ngongak ngi, ngongak ngi kéto, percis ya. Misi bulu, nas, ilang, bir kéto. Né aget yang ngidang mai. Dija ci maan sandal. Aduh. Ci dadi adin timpal masandal, dono bejaja pedalan. Mara, mara yang beli sandal. Sing. Mara. Sing. Men dija maan sandal kéto? Toko. Toko nyiané. Yang tadin. Sing maling. Sing. Meli. Sing. Men kénkén. Nganggo. Adi juari ke gumi Kintamani ngabuk sandal nangga. Ke Gianyar busan dongeng kénkén malah tuun nepukin sandal luung ternyata langsung ke Sai orang melajah ngomong, di tiap nak liu nu kan kéto ngomong. Ci harus sabar. Ngelah nyama bin besik kéné ci sing dadi kenyat-kenyat. Masalahné cang ba kija-kija ngajak ia, ba limang tiban ngajak ia nu kan poloné kéto. Ih, sing dadi mai, mai, mai. Lu, lu, lu. Om, om. Apa lu? Om, jangan ya jadi ayo. Eh, om. Ci gigisan nyogok-nyogok mah diman cang jadu. Eh, sabar, sabar. Eh, melang, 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 ngomong. Dija san ci maan sandal. Jelas ngomong, ngomong tuh jelas. Adéng-adéng. Dija san ci maan sandal. Di toko. Di toko. Teked ci di Gianyar kénkén. Teked di Payangan. Nyepukin sandal ngini kuning ngini luung sandal yang banyak kapung ngidul komo ke Bali pati demen. Borin, borin, borin. Sesama ngomong, ngomong. Tusing bungut né masambung, mula ia kata-katané sing yén ngomong tuh cara ci jak cang, ya. Nggih. Eh, dija ci maan sandal. Busan kan ke di Gianyar. Ah. Oh, misi jeda yo. Yén ci ngomong, busan kan teked di Gianyar, jangin koma dan titik tuh pang jelas. Busan kan cang teked di Payangan, koma. Harus jelas pang ngerti semetoné dini mabalik. Dija san ci maan sandal. Di toko. Di toko, teked di Payangan kénkén. Kan di jalanan rumah tuun ke toko nepukin sandal né koma semeton. Koma. Eh, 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 eh. Koma né dorang, ah. Ibu cang ulang misi koma. Ci ngelah. nyama belog harus sabar ngoré. Cang besabar né. Nyén ci terus ngopak-ngopak bisa ci kerauhan. Jani sing nyidang ci kerauhan, tiket sebut lah. Apa, kerauhan isi tiket? Kéné maksudnya. Busan teka di Payangan, nepukin toko dagang sandal kéné luung. Luung. Kan koma to. Jani dorang koma, gelekan koma. Pang sing mamunyi. Kan neked tiang di toko nepukin sandal luung langsung jemak tiang. Kéngkén to? Jemakan sang yéh. Sambung. Sing sambung. Ao. Bejemak tiang sandal makena nyemak pipis kadéna suba ngaba pipis di tasé ternyata sing ngaba pipis kan nganggoh ya dadi lo. Men pidan kabayah ci? Titik. Titik ada orang, oh. Tiga ya. Titik ada orang né. Mula betén tongos né. Do misi ngorang titik. Sing ngorang kéto raja to. Raja jorok. Coba. Nah, Ji. Iya, sebenarnya lagi ijazah. Ji lagi ijazah. Lagi kudep. Ada. Pertanyaan cang sih gitu. Cang teka uling jumah. Cang uling Tabanan. Ya, cang uling di Padang Sambian. Ci uli dija? Uling jumah. Tuh, umah ci dija? Cang aba umah ke Kintamani. Cang, cang bunguring, do ngajak pergina né. Karena yén sing pelih ban cang bin telu nak mati mungkin. Ci pelih matakon. Ci sing bisa ngadokang, Ci. Ci, Dik. Umah cié alamatné dija? Ngelah umah. Ngelah lah. Ah, ngelah umah. Ngelah alamat umah. Nawang alamat. KTP ngelah KTP. Ngelah. Nah, to bawa KTP, misi adan. Wayan Kunti Jambul. Jeng Wayan. Nyén? Komang. Oh, nah, Komang. Komang Kunti Jambul. Alamat. Nah, né betakon cang. Nah, nah. Alamat umah ci sesuai dengan KTP. To ba dija? Dija to? Nah, itu, ingat ya. Udah, dia di sini, kamu. Ngalih KTP. Udah KTP ya, Le. KTP di belakang, ingat, ingat KTP. Kedeng basang kai amah ke prasbon. Kai uling Tabanan, kedeng basang kai amah ke prasbon. Sing apal alamat ci banjar ci dija? Sesuai KTP. Dija KTP cié? Penyebalan. Lijo, lijo. Penebel. Penebel to dija? Tabanan. Oh, di Tabanan. Bali lah. Nah. Jadi cang matakon, sekenang masaut. Yén asal lé masaut sedut, cai. Uling Tabanan Penebel jam kuda ci majalan mai? Sombong ya, lagi pelih dina uling Tabanan majalan ke umur mai. Man, man. Sugro, Sugro. Adi Sugro. Prabu nih. Kan Prabu ndak secara. Aduh, Sino. 5 kimi ki bungkung selesai. Ini ada. Ih, sajan-sajana nih, ada. Hei, ci do keras-keras. Wah, anu telon nu benjol benci. Ci yang sakit. Ini nu besar nu badai nu kembung gak aduh. Eh, liu sakit gigi gua palu ndak ceplok. Ini gak doang nih monyong. Egen. Lah, makejang sakit tuh. Sing, sing, main. Man, man. Ini video, ya, ke dino. Man, man. Man. Main, main, main. Sekarang, sekarang, Ci. Sing, sing. Yén cang kan dadi ngapluk nas cié. Yén yo kapluk cang nak mangku. Yén ci nggak kapluk cang balian. Yé, cang balian di Kerametan. Sekon. Balian. Balian. Yé, balian ibuan ajak pat-pat buat mulih. Bubat. Bubat jak pat-pat. Woi, bubat. Pitu mati. Ah, tadi pitu. Kalau ning ateh milu mati. Balian apa kéné? Nyoba-nyoba di balian. Ci seken né. Tadi bin ngetunan nih. Jam kuda ci berangkat, ah? Jam 5. Jam 5? Itu berangkat jam 5, benarnya jam 6, mau ke dini 1 jam. Lebih, oh? Lebih 2 jam. 2 jam. Jam 7. Oh, jam mulai berangkat? Jam 5. Jam 7 benarnya ke dini, tuh, kemudian mulai jam 9 baru ke dini. Kan joh penebal kena joh. Joh 2 jam. Tuh, Bo. Hah? Apa masalahné? Kemudian lambat mai, nah, oh, lambat. Orang jam 7 mau ke dini. Ngapa ngongsang, padahal panjang nguat. Apa ngunyu anget? Aduh, sakit, yo, sakit, anu pun mokok, iya, anu. Nah, pangunyu aja anget, sibak, cang sibak. Ke dalam, aduh. Jangan. Kan ngebut lu. Oh, ngebut. Naik motor nih, nganti 700 naik motor. Motor sing ada 700, motor paling liu 100. Yang percaya, Ki. Eh, mobil tuh. Yang motor. Motor apa 700? Satria 800. Mana yang 100? Dekat di Ampera, eh. Bin 100 ki apa sih? Oh, dekat di Ampera bin 100. Coba landak jatuh, ngui, ini mengui, meneng kalau dan di pasar pekan sapi diri, ringkit, ringkit, ringkit. Ringkit. Mana ringkit, coba? Ringkit. Ringkit, ringkit, arah. Ringkit. Ringkit, ringkit. Adeng, adeng. Bring. Bring. Kit. Kit. Bringkit. Ringkit, ringkit. Oh. Bring. Bring. Kit. Kit. Bringkit. Bringkit, kit, kit. Tadi dewa. Aduh, ini dewa. Ini. Sing bisa ngoran. Orang bringkit. Hah? Tuh, wow. Pakai tahu. Kan di bukan sapi di bringkit. Ngarang macet yang nang ramin nepoing bos tekoleng kau. Pakai tahu. Kata, wih. Ini ada. Itu. Ngerim. Wis, ngerim. Begitu? Ah. Kencang kayak motor kan ngerim kan. Ah. Iya. Iya. Ngerim. Iya. Wah. Adi gedé. Aduh, labuh, Cang. Nyén. Cang labuh. Begitu? Gara-gara. Hei, dija ada nak labuh gedé. Adi sing bisa gedé. Nang nabrak cicing dari tambang di tengah jalan, oh. Aduh. Sing ada yang ngalah. Cicing gégét? Dari tambang, yo. Gégét dari tambang. Kedet kemo besik, kedet mai besik. Eh, itu kulo megendet ada nih. Sing aturan gitu. Kita pesan teh amah kan pas buahnya. Begitu, gégét kulo ya. Kertas lah keluar. Kulo, oh, kertas. Sama kejar waktu. Kejar waktu. Gégét cara nih. Menci gégét. Lantai sing gégét masih. Begitu? Napa nunas itu busan rumah. Wih. Ya paling labuh, ya labuh pang bijih. Ah. Nyak bijih labuh nih. Cicing kertas dan cindung nih. Begitu? Paling kaki tu, cicing, cicing, atau itu keberangan, cicing itu, dia jadi cicing, ngomong. Kemudian cicing ajak ngorto. Ya, besar. Begitu? Yang nyebrang ngebut, ngawang-ngawang, jalan nyebrang, cicing, sakit, jadi cicing. Gitu, yo. Aja di nyebrang, kena. Gitu, yo. Wih, dua cicing nanti nih. Gitu, yo. Sing jam mesaut, tuh. Cicing, ya. Cicing mulai yang sakit, mulai kaing-kaing. Oh, ya, mau, ya. Mau, mau. Ada. Gitu, yo. Depan nomor orang. Wah, itu, sing hidup, hidup. Saya hidup masih. Oh, iya, ya. Bunyi apa tuh? Bunyi bungut. Satu nih, satu nih. Oh, satu tangan. Satu nih, sing hidup. Begitu? Woi, nyi, ayo, apa? Po, nyi, po. Ya, nyi, aduh. Ternyata lengis itu ya. Lengis motor, Ji. Ya, lengis, Ji. Woi. Hei, cukup cing orang buka sadar pada toilet lah, lengis motor, oke? Nonton pangerti. Karpet dah kedudeng, Ji. Bodas itu engkén jalan cipang. Ya, lengis motor, Ji. Engkén, engkén. Lah, lengis motor, Ji, nih. Didangki. Sing maksud di daerah dija telah, telah kunci motor. Makan sapi. Berikit. Uling di Berikit. Lah, lengis motor, engkén carane mai. Dandan. Moy, uling dija dandan. Di samping. Sing maksud, Cak. Pedawan. Itu besekan tuh. Yén uling samping tuh pasti dandan, ya. Uling bodi. Nyogok. Uling malu. Main. Oh, maksud masalah ni dija ni. Maksud uling di daerah dija ci dandan, Nyoman. Uling di Peken Bringkit, Pak De. Uling di Bringkit, dandan nganti ke dija, kita maksud ya. Nang nganti jos aja ngelewatin nganti pesiar tu. Apa Pesiar. Kapal. Ada. Dadi kapal to dari rumah sakit ada Pertamina. Gua ditu gua kenal beli lengis. Beli lengis saya. Mepes sing abo. Egen carane. Dia nang-nang yang bedik mali dagang lengis sepi ya ini. Nepuk ini godangin jalan-jalan. Oh, premium. Ini botolan. Premium, ah. Mbak, mbak, kita buat saya mau ingat-ingat ni, ada lengisnya besi saja gitu loh. Oh, iya, iya, cepetan ya, saya mau bandan nih, gitu, ibu-ibu ya. Gimana nih, potong? Oh, gitu, carane. Ibu. Lengis, lengis. Tak tuwe, ngaji ni, wapis ngabo. Wih, engke carane. Mbok, mbok. Tadi saya mau takon, kalau saya mau ngigel ke Kintamani ini cukup nggak bisa lengisnya? Oh, kan, Gus, nggak cukup, tambah lagi. Oh, ya bisa tambah lagi. Ane besik segidang maya, dua nagih lengis. Udah gitu. Gimana lagi sih besik? Man, ngegen. Ngegen. Udah gitu? Meli lengis besik, besik idang maya. Mecelep ibu keto, ci nagih lengis bin besik, pelai bang ci, ngemaling ci. Ci ngemaling to. Ngemaling. Meli lengis sing maya ngemaling. Maling ci dagange. Aing. Apa adane? Nganggoh. Ya, nganggoh benan pel bayah. Nganggoh tuh ngorak, nae. Ini ngajak main. Hah? Ini ngajak main. Komang. Ci seken, nae. Ini ngajak main. Mang Riano ngajakin main. Bang Pi punya. Ih, man kone. Main. Pareng mesamas. Oh, kangguang idang kaya lengis pinjam. Sama, sama, samas. Sama sengke suri. Sama sekali sing ada apa. Ah, mungkin, mungkin ya. Yen kene Ida Dane pedampiak menyaksikan iraga ada jani calonarang kone. Ini merupakan salah satu cinta namanya seni budaya kepada iraga di semua. Saja. Tepuk tangan untuk masyarakat yang ada di Desa Abuan. Yen suba masyarakat bersatu, iraga apa ben ada karya yadnya. Yen nak mayadnya apa alih? Nunas ica, nunas saking ngidih, ica kedek yen suba semeton ring Abuan, pekedek pekenyem, astungkara pamargin yadnyane luar biasa. Nah, yadnya utama malarapan antuk manah subakti. Ci jani undang orena mai ngaturang ayah, ngudiang kebisan ci aturang ayah. Oh, gitu? Bisa ci magending. Magending. Magending bisa. Ya. Pertama-tama, saya nunas ring para penabuh sarengin tiang. Magending. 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 Ini rumah sini. Nah. Oke. Dengan judul Benyek Kodang. Hah? Oh, judulnya terakhir? Judul tadi malu. Malu magending. Oh, maro magending. Iya. Aduh demen atin tiang né jani. Ané jani. Ané jani tiang dadi bondres Bali. Bondres Bali. Bondres Bali, ané ngajegang seni. Ngajegang seni. Roma Riding ngibur ida dané sami. Mogi ida dané sareng sami terhibur. Adan titiang golek gudeg jambel. Gudeg jambel. Kentang koplok di malone misi jambel. Sisan kloset. Seken, timpal mau seken begini. Sik, coba ci nolih di samping. Ci cara sikat kloset, ci. Sing sikat kloset tuh ada. Kenah tiang dadi nak wani gaul. Masa gaul. Anak orang jeneng cine cara bingkul. Bo ame-ame, belalang kupu-kupu, ada poken anak rame, tiang edot milu-milu. Buah semangka, buah buluan, buah buluan, alit tapuan di Pekanbaru. Artine. Marilah kita tingkatkan persatuan. Amin. Besok Abuan hidupnya kan semakin maju. Amin. Ini lu ngali anak-anak. Nah, gua sebagai seniman harus juga bisa memberikan pendidikan kepada anak-anak. Benar. Anak-anak dauh-dauh nih, dauh. Nih, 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 anak-anak. Udah mulai sekolah. Ada cewek orang Cina, anak. Nih, nih. Ada berjaket selem nih. Sini. Pertanyaan yang paling mudah, hari napi mangkin? Hari apa sekarang? Hari Kamis. Kamis. Kamis betul. Hari Kamis bahasa Baliné hari napi? Pas. Hari Kamis bahasa Baliné Kemis karena A ya di Bali dadi E. Betul. Oh, nah, benar, benar. Coba, gunung tertinggi di Bali, gunung. Gunung Agung tuh, wah, mula murid-murid ini. Siapakah presiden sekarang Indonesia? Ya, ya. Pertanyaan yang kedua. Betul. Dua bulan anak. Nama gubernur? Wah. Iya. Adan kelian adat tawang. Presiden Joko Widodo. Gubernur Pak Yan Koster. Kelian adat sing tawang. Adan bapak tawang. Tawang. Coba calon kelian adat tadi maju kéné tuh. Ané udah mengsong sing calon kelian adat. Ada belakang kocokan adané. Ayo itu. Mengsong dong itu. Mananya mana? Namanya Siro siapa? Namanya Siro siapa? Siapa? Hah? Ipang. Gedé Lepang. Jajan nih busan bro bang. Duh, Ipang. Oh, Ipang. Berapakah berat Gunung Agung? Hah. Ada, ada. Ngai, ngai. Pengen boleh sakit dek berarti. Aja cing emang pertanyaan soléh-soléh. Bisa berhitung? Satu tambah satu. Oke, kita masuk lagu ya. Satu tambah satu sama dengan, kalau sudah bersatu hidup ini kan bahagia. Dua tambah dua sama dengan, kalau sudah bahagia hidup ini pasti sehat. Empat tambah empat sama dengan, kalau sudah sehat hidup pun pasti mapan. Delapan tambah delapan sama dengan, kalau sudah mapan hidup pun pasti waras. 16 tambah 16 sama dengan, Adi nengil artian, artian. Cangkem bingung ada kudungan artinya. Sisi lagi kok bedeng ini mau takonnya. Sini anu muni sama muni sama dengan muni. Jangan belah nah ngertian. Ci sing nawang. Nggih. Tuh, Ipang. Nggih. Pesan ci takon. Empat tambah empat sama dengan delapan. Kalau sio lima nih. Busan yang terakhir, 16 tambah 16 sama dengan cang tolih. Lima cang kuangan. Terpaksa tiga. Kalau tiga dua, tiga dua, timbul samping. Kéngkén. Kéngkén. Raja srebet, raja pegina. Hah? Meli klungan di kampusah. Ah, sini. Sebet tadi pegina. Kéngkén. Pagi tengah kita ngencah. Dini ci ngencah. Busan napa ngencah itu selangket aja pada ngajah, oh. Tuh madan kamar mandi alam. Cang bingung ngalih kamar mandi. Nah, kawan jepit-jepitan beri-beri. Pang sing rada geruduk ngawak. Nggih. Tangkilan ida mengkel gedé. Sajo. Aduh. Makan tujuh koi doni. Oh, pang